Mi hermana elige mi outfit. Ok, va a cerrar sus ojos y va a escoger este lado o este lado, ¿verdad? Dependiendo qué le diga su intuición. Y así va a ir armando el outfit. 1 o 2. 2. Wait, I'm actually scared. Don't open your eyes. These are the pink ones. We're gonna have to cancel it. Okay. I know my choice. Ese. I can't distinguish the color. Este. ¿Qué es esto? Accessories. Este. A ver. That's the night when the hunger in the fire. 1, 2, 3. 1, 2, or 3? No, like, choose. Oh, este. Ahora vamos a ver cómo se le Era ve madre. puesto. Vamos a ver ahora cómo se le ve puesto el outfit. Oh my god. ¿Qué te dije? Son las pink ones. ¡Yaxeni! I actually had a good outfit para ti, pero tú escogiste ese. This outfit, no sé. Tengo esta Brazil shirt. No quedan con mis chanclas. ¿Y la bolsa? Y la bolsa es bueno, de esto me gusta el outfit, pero mis chanclas no quedan. Y la headband también. La headband, esto Like that, yeah, esto es me que you gustó. see the vision for both, pero Yeah. like simplemente que escogiste. El otro outfit, el pink one, estaría más bonito. Yeah.